Salut, je m'appelle Izzy et Adriana. Aujourd'hui, je vais faire du brownies. Tu as besoin D'un bol, une plaque, un fouet, une spatule et un four. Vous avez besoin de tasses de melted beurre, de tasses de white sucre, Un demi de tasse de cocoa powder, une cuillère à café de vanille extract, 4 des œufs, une et demie de tasse la farine, un demi de cuillère à café de la bicarbonate de soude, une demi de cuillère à café de la bicarbonate de soude de la sel.